Bang Cakra. Tunggu. Mana ini ya? Bang Cakra. Baik, Bang. Lihat Bang Cakra gak? Bang Cakra? Iya. Nggak tahu ya. Gue baru mau pulang ini. Gue kagak tahu. Ya. Udah dah, makasih ya. Ayo dah. Mana ini anak ya? Jangan-jangan di kebun kali ini dia nih. Biasanya dia nongkrong di kebun nih. Ah, gua ke kebun aja dah. Kali aja ada pisang-pisang mateng, kan lumayan buat dibawa pulang, ha? Dah, Tuh dia nuh. Cakra. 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 Gua gak tahu. Lu lagian. Udah nyari ke rumah, kagak ada. Lu ke rumah gua lu. Iya, nyariin di rumah sepi banget tuh no. Ya gua lagi nanam ini, gua lagi nanam pisang, singkong ini. Lu lagi gali apaan emang? Buat singkong. Singkong. Iya, Buset, ini banyak sama tanaman ya, Bang? Banyak tanaman mah. Cuman ya begitu dah. Kenapa? Sendirian doang gua capek. Oh, emang kagak ada anak buah? Saya emang apaan anak buah lu kata. Ini ya anak buah. Ini Kebun mana anak buahnya? Ini kagak ada buah-buahnya apa? Ya itu gua nanam di condong pisang. Ada juga anu ano, mau lu. Apaan? Buah apa tuh namanya tuh? Mengkudu, buah mengkudu mau nggak lu? Ya kali buat obat. Tai banget, Bang. Lu dari mana nih ngomong-ngomong? Dari rumah, sengaja emang kemari. Oh, Ke rumah si Duren, Duren kagak ada. Dia kemana sih? Umroh apa apa sih Duren? Kata masih lagi penutupan pengajian. Oh, dia penutupan pengajian. Oh iya, udah mau bulan puasa ya? Iya, makanya ini. Iya ini. Waktu mana timun suri gua belum pada berbuah lagi nih. Nah, emang nanam? Kagak. Kenapa? Nanam dia ngomong-ngomong. Ampun dah. Mana ini pisang ini? Kagak ada apa? Pisang apa pakai? Oh, lu mau pisang? Lu mau pisang emang? Iya, Oh, no, sebelah sono udah ada yang kuning no, pohon pisang no. Bener nih. Iya, Kuning. Iya. Udah mengkel berarti. Ya pokoknya udah kuning dah, lu udah tahu. Ini saya ke sono ya. Iya udah. Bener. Hah? Punya Bang Cakra bukan? Ya punya gua, yang punya siapa? Punya orang. Langsung aja nih ya. Iya. Hati lu di situ ada inian. Apaan? Ular bulu. Datang kemari, gua kata kali bawain rokok, kopi kali. Minta pisang. Hah, cocok kagak ada berubahnya dari zaman dulu. Mana ya pohon pisangnya ya? Udah mana lagi nih? Bang Cakra, di mana? Tuh. Dia punya kebun, gua yang suruh nyari. Katanya ada yang pisang yang kuning. Mana yang kuning? Yang pada hijau semua sih. Ah. Bang Cakra. Dah kalau udah mancul ya. Kenapa sih tuh bocah teriak-teriakan mulu ya? Udah kayak main tak umpet, teriakan mulu. Aduh, ampun dah. Bang, sini apa? Dah. Apa sih? Sini. Lu ngapa sih teriak-teriak mulu udah kayak Tarzan kagak ada hutannya lu. Lah, abang lihat ngasih kagak? Ngasih apaan gua? Pisang. Pisang. Iya. Kok pisang sih? Lah tadi kata abang ada pisang kuning di sini. Buset, pisang kuning. Lu salah denger. Ada juga gua ngomong begini. No, di sono ada pohon pisang yang kuning tuh. Yang udah mati, bukannya pisang kuning. Jadi pohon pisang yang kuning. Gitu. Oh, jadi bukan pisang yang kuning. Bukan. Pohon pisang yang kuning. Lah, iya. Eh, dah. Aja nih orang nih. Jauh-jauh orang. Nyariin kemana tahu. Ampun dah gua mah.